Ba Batu 13 dia ya enggau menyadi kitai KSKB ya. Terima kasih semak kami ba Lendih dia ya. Tau ngemai bala bakih ya laban kitai bisi nyediaka transport khas ngagai sida iya diatu ya. Nyadi bala bukai bisi bala bukai ti keterubah enda ditemu kini uhh. Au. Oh iya pasal semilan enggau keluarga iya sekali enggau kitai ditu puji Tuhan ya. Okey. Okey enggau tu ngelalu ke semua bala kitai ya datai uhh pagi tu ngagai gempuru kitai kitai deka berengkah uhh asai ke udah online kini kitai tu. Ya, nyadi awakka Tuhan terus merekatka gempuru kitai pagi tu. Aku pechaya gempuru kitai ukai gempuru ti biasa, tang gempuru ti luar biasa. Laban nama kebuah, Tuhan bisi enggau kitai ditu. Amen. Ya, lebuh Tuhan bisi enggau kitai, lebuh Roh Kudus bisi enggau kitai, Tuhan madah pelepasan terjadi. Nama utai ke lepas dalam pengidup kitai, nya secara pribadi dalam setiap pengidup kitai. Ya, lalu kitai ka meda nama utai ke deka nyadi utai ke deka dikereja kitai begulai semanjai minggu tu kitai deka meda ya keterubah iya au tu uhh ngagai semua bala ketuai-ketuai house group, ketuai-ketuai pelayanan, indah ketuai zone awak ke uhh ngambi note tu ngagai uhh meeting kitai iya nya empat hari bulan. Dua, ba gerija kitai ditu lemai lemai kira pukul tujuh setengah lemai ya ngagai semua bala ketuai tauka enti ketuai house group kita nadai ditu kita madah ngagai ketuai kita ya awak ke ngingat ke tu ya sebenar ya bala ketuai udah nemu ka seiku tang nyangka nya enda ingat kini ya jadi awak ke Kitai ulih ngereja iya begulai ba endur tu. Ku pechaya semua kitai taun tu nyadi taun ti chukup gagit ngagai semua bala kitai lebuh kitai merening fokus ngagai Tuhan Jesus ti nyadika Tuhan enggau Raja kitai. Amen. Lalu udah nya kitai bisi AGM lima hari bulan mega tu hari Minggu. Nyadi ba AGM tu baka selama ti selalu dikereja kitai, Kitai bisi ngambi kehadiran tauka attendant. Ku pechaya bala usher bisi nyediaka bala ti nulis nama au nyadi ngagai semua bala raban kitai nyangka kita keterubah iya enggau kitai AGM tauka Annual General Meeting tu meeting aum besai ngagai gerija kitai iya nya setaun sekali nyadi awakka Meransang semua bala kitai sampal au enti enti ulih datai datai semua ya laban taja kitai bisi uhh online tang kitai meransang awak ke kitai meda attendant kitai nya iya ke beguna laban nya ka dibai kitai ngagai apa nama uhh Sarawak Baptist ya ngagai uhh report kitai nya kebuah meransang Awak ke semua bala raban kitai ulih ngenataika diri empu ya. Laban kitai ba maya nya nama utai ke ka disebut-sebut kitai, nama utai ke deka diperambu-perambu kitai begulai. Amen. Ya, ngagai semua bala awak ke minggu baru, eh bukai minggu baru. Oh, ya minggu baru betul deh. Ya minggu baru. Au ulih ngenataika diri empu. Ya beri awak ya baka ke sehari tu. Ya nya uhh pengawa kitai. Okey seterus ya uhh gempuru sampi baka selama ya tauka uhh taun tu nyangka kitai ngaga siti uhh tekad baru tauka komitmen baru ngagai semua bala ya taja uhh bisi online ti dikereja kitai ngelama tu tang awakka Kitai meransang mega bala awakka mayuh datai enggau kitai sama-sama besampi ba gerija tu begulai. Ya, siti utai ti meransang negu ati aku iya nya komitmen menyadi kitai galuh ti jauh amai. Ya. Puji Tuhan aku meda iya komitmen tiap-tiap minggu enggau hari tiga endur iya diau ba apa nama? Betugong. Betugong. Ya. Puji Tuhan ya. Nyadi meransang ba aku meransang aku empu nyadi meransang ngagai semua bala kitai. Ya awak ke uh, bisi komitmen ngambi bagi. ngagai pengawa gempuru besampi kitai. Ya, nyadi awakka baka sampi kitai ngelama tu enti kitai ka meda utai ti besai nyadi. Siti utai ke enda tau enda dikereja kitai nengah kaul pengawa kitai begulai, kitai besampi begulai. Amen. Kitai ka ngasuh jari Tuhan bekereja panjai agi, besai agi, mayuh agi, besampi meh kitai begulai. Ya, lalu ngena awak malam hari tiga awak ke kitai ulih ngenataika diri empu. Ya, nya pengawa kitai uhh malam hari tiga. Ok, uhh ngagai house group mega ya, gempuru bala uhh house group. Aku pechaya nyangka bisi sekeda mega Bedau bisi berandau kini bedau bisi meeting begulai tang meransang bala awakka ulih ngereja nya sebedau empat hari bulan ya sebedau empat hari bulan nya laban kitai ka ngemai iya ngagai report iya ngagai opis au jadi nya nyerah ngagai semua bala ketuai-ketuai house group lalu ketuai-ketuai zone ya baka ti Selalu dipeda kitai berapa minggu kitai bisi nengah zon lalu nengah zon nya mayuh bala house group house group ti diketuaika ketuai ti bisi ba endur nya au. Nyadi ngagai bala ti bedau bisi house group tauka dini endur kita diau kita meda dini endur kita ti paling semak awakka kita ngelawa. Enti kita enda ngelala tauka kita nemu kita diau dini. Kita madah ngagai orang ti dikelala kita, ya. Laban kitai deka meransang lebih agi ngagai semua bala raban kitai awakka nengah pelayanan house group tu aku pechaya nya lebih agi ngasuh kitai betumbuh ya laban ke gerija mungkin kitai seminggu sekali tang ba house group nyangka kitai lebih agi ya nyangka lebih agi bekelala enggau pangan diri lalu meransang pangan diri. Nya utai ti badas nengah pelayanan house group ya. Nyadi uhh nya utai ti nyadi lalu aku pechaya indah dalam ati gagit meda uhh utai ti benung nyadi lalu terus deka nyadi sampai ngagai pengujung taun asai ku mayuh bala deka besaksi ditu madahka pemanah Tuhan. Amen. Nyangka uhh siku ari kitai ditu lalu semua kitai nyangka enda chukup masa kini kitai maya nya. Ya, nyadi nya utai ti ngasuh kitai gagit. Amen. Nyadi tu pengawa bala PKW tauka bala indu ya 11 hari bulan dua ngagai semua bala indu ku pechaya awakka kita bisi ngambi bagi ngagai pengawa tu pukul lapan lemai. Ah? Pukul empat lemai. Au pukul empat lemai au. Ukai pukul lapan, pukul empat lemai. Hari berapa tu? Hari hari enam. Okey, au sorry laban dia nadai detail dia. Au uh, pukul empat lemai hari enam ngagai semua bala indai, bala indu ya kita dikelalu ke ngagai pengawa tu. Au lalu meransang Indah nyangka bisi bala indu bala indai ke enda ditemu iya ke baru enggau kitai tau ngemai sida iya ya datai ngagai pengawa tu. Okey. Oh okey au malam nya mega ngagai semua tim puji sembah tauka bala ti bisi ati deka enggau uh, dalam tim puji sembah tau datai lalu uh, sehari nya asai ku. Check. Alright, kitai deka bepun siti CD di kangau Exploring Worship. So ngagai bala puji sembah ti baru enggau uh, especially dalam dua taun, dua tiga taun tu, uh, tauka bala ti bisi ati ka belajar nama reti uh, puji sembah ti ari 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 perspektif orang ti mela ba atas stage tau enggau register enggau di ketuai department tauka ketuai puji sembah ti dikelala kita lalu um uh so tu siti series sepuluh minggu uh di mana kitai belajar nama reti puji sembah uh ti ari ari stage. Ya. Okey, terima kasih Tabitha. Nya ya, au. Jadi ba aku tu cukup beguna ngagai kitai ukai semina tim puji sembah tang semua bala kitai iya nya leka jaku Tuhan kitai tu penyembah. Amen. Jadi enti kitai ka ngasaika nama uh, uh, reti tauka tuju bekeni ke asai ya, ya kitai tau ngenataika diri empu. Asai ku uh, bala dikelaluka ya ngagai semua bala ti ka enggau. Ya tu uh, utai ti manah nyangka maya nya asai ku ngai badu kitai nyembah Tuhan. Amen. Ya, jadi nya pengawa ti deka nyadi lalu terus deka nyadi ingat pengawa tu uh, bisi uh, 10 minggu. Ya, 10 minggu. Jadi ba semanjai 10 minggu nya uh, mayuh utai ti nyadi. Ya, mayuh utai ti nyadi dalam hadirat Tuhan. Nya ya, dalam hadirat Tuhan. Ok, nya pengawa tauka nya jaku gerah ngagai semua bala kitai lalu sekali baru ngelalu ke semua bala kitai ti datai pagi tu lalu aku pechaya uhh awak ke penatai kitai tu ukai kebetulan tang penatai kitai tu rencana Tuhan ti ngemai kitai sama-sama datai ba endur tu nyembah muji Tuhan begulai lalu deka ngasaika hadirat Tuhan. Nyadi enggau tu aku mai aku ngangkat ke semua kitai bediri, kitai deka neruska gempuru kitai lalu kitai deka ngambi awak iya besampi begulai pagi tu laban aku pechaya iya ba tengah-tengah kitai Tuhan nya terus bekereja. Ba Tuhan uhh ba tengah-tengah kitai nya Tuhan meda nama utai ti dipegunaka kitai iya secara peribadi padahka ngagai Tuhan laban Tuhan nya Tuhan ti chukup balat rindu ke kitai. Haleluya Tuhan. Haleluya Jesus. Apai ti badas Tuhan ti chukup balat rindu ke kami. Indah pagi tu Tuhan Jesus kami datai kami ngemaruh ke diri empu ba mua nuan laban kami bediri ba mua Tuhan. Bediri ba mua Raja ari atas semua raja, Tuhan ti bekuasa atas semua utai. Indah Tuhan nya ti bekuasa ba setiap pengidup kami. Lalu pagi tu mega Tuhan nya bekuasa ba gempuru kami tu. Ba tengah-tengah gempuru kami tu, Tuhan bisi ditu. Nya alai Tuhan kami pechaya lebuh nuan bisi ditu, awakka kereja ajih Tuhan terus nyadi. Iya ti sakit Tuhan ngangkat ngeraika kami di dalam nama Jesus. Awakka iya ti tusah, pengelantang, damai, sukacita Tuhan terus datai ba setiap pengidup kami. Awakka Roh Kudus Tuhan ti nyadika penyaup Tuhan, oh Roh Kudus nuan nya terus mela setiap ati kami ti pagi tu Tuhan. Awakka baik kami Dalam pujian sembah kami, indah pengidup kami nyadi baka piring ti idup disembah, diberi kami ngagai Nuan Iya Apai. Terima kasih Tuhan, iring gempuru kami pagi tu ari pun sampai ke penembu iya. Lalu berekatka, oh setiap iku bala menyadi aku ti datai pagi tu Tuhan Jesus. Lalu berekatka pastor kami ti deka ngemaika kami leka jaku Nuan pagi tu Tuhan Jesus. Awakka leka jaku ti datai, leka jaku ti idup nya meri pengidup ngagai setiap pengidup kami. Nya ti meri oh peda ti baru, pengidup ti baru, indah pengarap ti baru ti betuai ke Nuan Tuhan Jesus. Nya ti nyadika pengering kena kami nyingkang lalu terus nyingkang ba taun tu Tuhan Jesus begulai enggau Nuan. Awakka Tuhan baka sampi Moses, enti Nuan enda enggau kami, Anang ngasuh kami bejalai Tuhan, tang awakka Nuan terus enggau kami. Setiap inchi singkang kami, awakka nya enda limpang ke kiba, enda limpang ke kanan. Awakka terus merening fokus nuju ngagai Tuhan, Jesus ti nyadika Tuhan enggau Raja kami. Apai, terima kasih. Berkatka kami, berkatka gempuru kami tu. Iri setiap iku kami sesuai enggau keperluan nitihka peneka Nuan dalam setiap pengidup kami. Terima kasih apai, terima kasih. Kami mulia, kami ngebasa ke nama nuan Tuhan. Di dalam nama Jesus, di dalam nama Jesus. Amen. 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 Boleh ulang aku sap up nama nama tema kick off event kita? Ah, enda ninga. Ah, nama tema fokus ah, nama te, nama tema kick off event kitai? Fokus ngagai Jesus kan. So pagi tu kitai deka datai muji nyembah Tuhan kitai mata kitai deka meda ngagai Jesus. Um, Ari Masmur 27 ayat 4 enggau 8, Aku udah minta siti utai ari Tuhan, utai ti digiga aku, iya nya aku minta diri diau dalam rumah Tuhan seumur idup, ngambika aku ulih belematika pemadas Tuhan lalu betanya ngagai Iya dalam rumah sembiang Iya. Ayat 8, Lebuh nuan nyebut, Datai kitu lalu ngiga mua aku, aku nyaut, Aku deka datai Tuhan. Aram kitai sama ngiga mua Tuhan begulai pagi tu. Amen. Let's church aram kitai sama ngiga mua Tuhan pagi tu. Tuhan manah. Angkat manjung ngagai Tuhan aram semua bansa enggau ati penuh pengaga tama ke rumah sembiang Iya enggau panjung puji ningika nama Jesus Tuhan ningika Jesus Raja Belamaya Amat Tuhan Nuan manah Belamaya Nuan manah Pengerindu Nuan meruan belamaya Kami muji nama Nuan Laban Tuhan Nuan manah Belamaya Nuan manah Datai ke belamaya Kami ningika nama Nuan. Am kitai sama, kitai sama datai ngagai Tuhan. Muji ngeningika nama Iya. Angkat manjung ngagai Tuhan Aram semua bansa Enggau ati penuh pengaga Tama ke rumah sembiang Iya Enggau panjung puji Ngeningika nama Jesus Tuhan Ningika Jesus Raja Belamaya Amat Tuhan Nuan manah Belamaya Nuan manah Tuhan meruan belamaya Kami muji nama Tuhan Amat Tuhan Nuan manah Belamaya Nuan manah Datai ke belamaya Kami ningika nama Tuhan. Jesus kami nyembah Nuan, kami tinggikan nama Nuan. Tinggikan. Ningika Jesus Raja Tinggikan. One more time. Ningika Jesus Raja Belamaya Amat Tuhan Nuan manah Belamaya Nuan manah Rindu Tuhan meruan belamaya Kami muji nama Tuhan Amat Tuhan Nuan manah Belamaya Nuan manah Datai ke belamaya Kami ninggikan Datai ke Datai ke belamaya Kami ninggikan Datai ke belamaya Ke belamaya Kami ninggikan Nama Tuhan Tuhan Jesus kami datai Ninggi nyembah ke nama Nuan Laban Nuan patut dipuji Nuan patut disembah Kam, apai kami datai ngagai Nuan Tuhan Nuan bisi ba tengah-tengah ditu. Yesus Kristus. Ila sama kangau ke nama Jesus. Jesus Kristus. Nuan kangau kami ngiga nuan, ngiga mua nuan Tuhan. Ditu kami Tuhan ngiga mua nuan. Enda kira bansa, enda kira jaku Tuhan, kami ba ditu ngiga mua nuan Jesus. Yesus Kristus. Yesus Kristus. Yesus Kristus. Seek your face. Kami nyembah Nuan, Jesus. Kami nyembah Nuan, Jesus. Kami nyembah Nuan, Jesus. Kami nyembah Nuan, Jesus. Nyembah Nuan, Jesus. Nyembah Nuan. Ora lama syukur di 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 di. Amen, oh Lord. Amen. Hallelujah. Oh, hallelujah, Jesus. Oh, semua basa, semua mulia, nanggi nuan siku ajak Tuhan. Laban nuan nang layak, nang patut, nerima semua puji, nerima semua basa, nerima semua mulia. Nuan mah raja kami, Nuan mah raja kami. Nuan mah penghidup kami. Nuan mah ti nyadi ke pun penghidup kami. Lalu nyadi ke sumber semua utai ke diguna kami. Jesus, tanpa Nuan kami nadai bisi penghidup. Tang enggau Nuan Tuhan, tambah Nuan Tuhan Jesus. Kami bisi penghidup. Kami bisi masa depan. Ia ti meruan. Ia sudah ditagak ke Tuhan. Dempu ngagai tiap iku orang ti nerima ya, ngaku ya. Jesus, Nuan nang layak. Nuan layak Tuhan nerima semua puji. Nuan nang layak Tuhan. Haleluya. Haleluya. Thank you Lord. Thank you Jesus. Nyembah Nuan. Aku nyembah Nuan. Ah. Kebuah ku hidup Ku kan nyembah Nuan Great reward. Ku nyembah Nuan. Ku nyembah Nuan. Nuan meh perais ti pemadu besai. Kebuah ku hidup. Ku kan nyembah Nuan. Nuan ti tuchi. Belematika pemanah. Terang amat Jesus. Kebuah kami idup, kami deka nyembah Nuan. Pengidup kami datai ari Nuan. Pengidup kami mega untuk Nuan. Kena nyembah Nuan, kena ngeningi, kena ngemesai ke nama Nuan. Jesus, terima kasih. Terima kasih. Semua basa, semua mulia, nanggi Nuan siku aja. Dalam nama Jesus, Tuhan ngau pengelepas kami. Kami dah bersampi. Amen. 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 Yang dalam hadirat Tuhan, kita megak dekat ngejuk ke piring pemerik kita. Dalam hadirat Tuhan, maka kita ngejuk ke piring sembah kita. Kita dekat ngejuk ke piring pemerik kita ngau ngau bau renguan begitu. Haleluya. Sebedau kita ngangau ke bala anak, kita datang ngagai Children Church, kita dekat ngejuk ke pemerik kita ngagai ya pagi itu dulu. Aram kita berdiri sekali dah. Amen. Tuhan Jesus kami bersampi nuan berkat piring pemerik tu Tuhan. Berkat tiap ikut bala ti ngejuk ke piring pemerik. Ngau berkat ti berlimpah di kenatai ke ngagai kami Tuhan. Awak ke piring tu jadi piring ti babau renguan. Maka kami ke ngejuk ke piring puji sembah kami. Makanya maka kami ngejuk ke piring pemerik ngagai ngari nuan. Dalam nama Jesus Tuhan ngau pelepas kami. Kami dah bersampi. Amen. Amen. Semua orang bersuka Babuat tatanuan Engkau ke mahkota Engkau ke mahkota Baka kiana domba Lalu lagu semua orang bersuka. Semua orang bersuka Bamuat tatanuan Engkau ke mahkota Engkau ke mahkota Baka kiana domba Lalu lagu Patut menuan Tuhan Patut terima semuanya. Apa semua yang hari Nuan, semua yang hari Nuan, semua yang hari Nuan, patut dimuliakan. Patut menuan Tuhan, patut menuan Tuhan. Patut terima semuanya. Semua yang hari Tuhan, semua yang hari Tuhan, patut dimuliakan. Semua orang sudah. Semua orang bersurga Babuat tatanuan Engkau ke mahkota Engkau ke mahkota Engkau kiana domba Lalu lagu Patut menuan Tuhan Patut terima semuanya. Semua yang hari semua yang hari Patut dimuliakan. Patut menuan Tuhan Patut terima semuanya. Semua yang ariwan, semua yang enggiwan, patut dimuliakan. Nang amat Tuhan, semua iya ari Nuan, semua iya nang enggi Nuan Tuhan Jesus. Indah piring pemeri kami tu Tuhan Jesus kami ngenjuk nya ngagai Nuan. Lalu sampi kami Nuan merekat iya belipat ganda. Nuan merekat iya belipat ganda kena ngelekai kena ngemesai ke perintah Nuan Apai. Lalu awak ke nama Nuan. Nama Jesus Kristus siku aja diketinggika. Nama Tuhan Jesus Kristus siku aja dimuliaka. Jesus, kemesai ke nama Nuan. Terima kasih Tuhan Jesus. Kami terus nyerah ke gempuru kami seterusnya ngagai iring Nuan, ngagai jari Nuan siku aja. Dalam nama Apai, Anak, enggau Roh Kudus kami dah besampi. Amen. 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 Sampai jari ngagai Tuhan. Haleluya. Amen. Ngau tu mega kita deka ngelalu ke semua bala anak-anak kita ti ngagai Children Church. Okay, datai ke mua kita kita ka besampi ke sida ya. Wow. Wow. Amen. wow. Wow, bisi orang ngemak pia. Ha? Oh ya malas bejalai pia. Oh my. Ha, ngasuh abang ngemak na. Ah. Okay. Okey, kita besampi ke bala anak-anak kita, amen. Tuhan Jesus, terima kasih ke bala anak-anak kami Tuhan. Yes, lebuh sida yang ngagai Children Church sampai kami awak ke awak ke semua leka jaku ti diajal pagi tu kenya nya kena nempa kena ngaga penghidup sida ya nitih ke tuju nitih ke juluk leka jaku nuan Tuhan ya nya anak tu anak ti nangi ngasi ke nuan anak ti diberkat oleh nuan anak ti amat-amat Jesus nang nitihka perambu nuan deka nyadi ba pengidup sida iya. Aku mega besampi ke bala pengajar beri penemu dalam ngagai sida iya Tuhan Jesus, urapan ti baru ngagai sida iya pagi tu, lalu awakka pemandang atauka wahyu ti datai ari nuan nya kena ngering, kena nyikap, kena nempa ngaga bala anak kami nuju ngagai berekat ti belimpah ke udah ditagaka nuan. Terima kasih Apai. Dalam nama Apai, Anak, enggau Roh Kudus kami enda besampi. Semua nyebut. Amen. Wah. Wow. Nama aku yang tadi Kong Hi Fa Chai semua. Wow. Amen. Amen. Wow, tapi ajari ngagai bala anak kita. Wow, anak kita penuh ngau eh, keistimewaan ya bala anak kita. Amen. Wow, pagi tu pada pagi ini aku terpaksa kena bahasa okey bagi pihak tanya kita speaker kita. Kita bisa bakih ti Iya ti nang dikelala kitai selalu enggau kitai ditu okay munyi ko aku demalam okay udah bekelala enggau iya uhh sebedau aku nyadi pastor agi maya Asian Outreach kelia udah ngelala Pastor Lam okay dan saya uhh mengenal Pastor Lam bahkan sebelum saya melayani di atau atau uhh Melayani. Okey, uh, menumbuhkan gereja ini, okey, uh, menumbuhkan gereja, gereja ini tahun 2000 dan sebelum itu saya melayani di uh, Asian Outreach selama 13 tahun, 13 tahun kan? Uh, 12 tahun. Okey, 12 tahun dan uh, dan selama itulah saya mengenal Pastor Lam. Bahkan itu lebih dari 30 tahun ya, 30 tahun. Ya, uh, Bishop Brown kata. Okey dan uh, uh, okey. Uh, bagi orang yang mau menyusukan anak di belakang ada overflow room, okey dan khas ungkup ungkup khas untuk uh, ibu-ibu, okey, khas nang diungkup, okey, bala ibu-ibu Okay, ya tanya nya overflow room kita lalu disikap ngau TV uh, live ari ari hall kita itu ya. Okay, uh, okay, pelabak aku bisi sekeda nyu dah din tadi ya. Dan uh, sambung lagi. okay, dan semalam berapa orang ada datang semalam? Amen. Bapa orang diberkati. Wow, kita amat diberkati mengenai uh, uh, apa yang telah dikatakan dan diajar oleh Pastor Lam dan uh, mengenai tema kita. Tema kita tahun ini ialah apa? Hebrew, Ibrani 12 ayat yang ke dua. Apa itu? Fokus kepada Yesus. Amen. Kita sentiasa nak fokus kepada Yesus. Jikalau jikalau kita tidak fokus kepada Yesus, maka tidak ada apa-apa yang boleh terjadi kepada kita. Betul tak? Ya, si Petrus, si Petrus fokus kepada gelombang. Apa yang terjadi kepada Petrus? Hampir lemas. Katakan katakan kepada orang sebelah, jangan lemas di dunia ini. Okey, justru itu kita mau fokus kepada Yesus, maka mujizat akan terjadi di dalam kehidupan kita. Betul tak? Amen. Kenapa? Sebab diri kita manusia ini ada batasnya. Kita tidak boleh membuat mujizat, hanya Yesus sahaja. Semalam Pastor Lam, wah begitu uh, terang dan jelas sekali mengenai gelombang-gelombang yang kita, kita kita tempuhi, gergasi yang kita tempuhi, enam enam gergasi yang dia seneraikan semalam. Amen. Justru itu Ya, kita sudah belajar mengenai gergasi itu, mengenai masalah itu, mengenai mengenai uh, uh, apa nama uh, ribut badai, okay, yang menempuhi kehidupan kita dan kita tidak mau melihat itu, tetapi kita mau mau melihat Yesus yang memberi mujizat dan memberi kehidupan kepada kita. Justru itu tidak membuangkan masa yang banyak. Kita menjemput Pastor Lam untuk datang ke depan dan untuk mengajar kita pagi ini. Pastor, it's all yours. Bishop. Shalom. Nama berita. Haleluya, puji Tuhan. Saya sangat bersyukur kepada Tuhan kerana saya dapat kembali untuk menyembah, memuji Tuhan bersama dengan kita dan juga untuk menyampaikan firman Tuhan. Saya rasa sangat lega hari ini kerana selama enam tahun bos kita tidak jemput saya. Saya pikir saya sudah salah cakap enam tahun yang lalu sampai dia sudah kasih haramkan saya. Tapi hari ini saya sudah jadi halal. Haleluya. Jadi tapi saya sangat bersyukur kerana ada kawan seperti Pastor Grayman. Kami sudah kenal lebih daripada 30 lebih tahun dan uh, sama-sama dalam perjalanan hidup dan perjalanan perjalanan rohani. Saya bersama dia, saya masih ingat kali pertama dua ini gereja tahun berapa? Sudah berapa tahun? 23. 23 tahun yang lalu bila kamu mulakan gereja ini, saya ada di sini. Saya ada gambar lagi kebaktian yang pertama. Ya, jadi uh, ya, saya akan antarlah semua ini. Saya minta Pastor Grayman bayar saya beribu-ribu ringgit untuk gambar-gambar yang lama. Saya tidak tahu kalau dia ada simpan itu gambar. Saya orang yang suka gambar dan saya simpan ini gambar-gambar sebagai sejarah. Tapi uh, saya katakan saya orang yang sangat kaya. Bukan kerana saya ada banyak duit di dalam bank atau saya ada banyak tanah. Tapi kerana saya kaya dengan kawan-kawan yang baik seperti Pastor Grayman. Itu adalah kekayaan yang tidak boleh dibeli dengan wang. Dan saya sangat puji Tuhan melihat gereja yang bermula dalam satu rumah yang kecil, ruang yang kecil sampai ia sudah menjadi begitu besar dan akan jadi lebih besar lagi pada masa yang akan datang. Haleluya. Dan hari ini saya mau membawa firman Tuhan yang fresh. Ini roti segar dari syurga. Kerana bila orang besar ini panggil saya um, Dua minggu yang lalu kalau dia telefon saya mesti cakap yes sir saya akan datang. Sibuk pun mesti datang. Mesti datai. Ha? Saya baru balik 10 hari di Semenanjung. Konghi Pak Choi dengan saudara-saudara saya di Johor Bahru dan Pulau Pinang dan saya baru balik ke KK malam sebelum uh, bukan semalam, malam sebelum semalam kemarin. Dan walaupun penat tapi bos cakap datai, yes sir, datailah aku. Haleluya. Dan inilah kawannya. Saya juga kalau saya panggil dia dia mesti datai juga. Ha, ini ini two way traffic ah, bukan one way traffic ini. Haleluya. Dan melihat cara bagaimana gereja ini telah bertumbuh dan saya lihat kenal dia dan Shuleng dan semua anak-anak dia semua sudah jadi berjaya dan melayani bersama. Ini adalah satu kesaksian yang sangat baik dan saya sangat bersyukur bila melihat suami isteri dan anak-anak sama-sama melayani Tuhan. Haleluya. Itu yang kita mau lihat. Itulah yang akan membawa gereja di mana-mana akan bertumbuh. Amen. Dan saya mendorong supaya kamu lihatlah contoh ini dan kamu ikutlah contoh mereka untuk supaya kita akan sama-sama bertumbuh di dalam Tuhan Yesus. Dan pagi ini saya akan membawa firman yang segar dari syurga kerana saya sebenarnya sudah sediakan suatu khotbah sebelum saya pergi bercuti. Tapi bila saya bangun pagi semalam, 6 pagi kemarin, saya rasa Tuhan mau bawa message yang lebih khusus untuk kita. Dan apa yang kamu terima dari semalam dan hari ini adalah roti segar dari syurga. Mari sebelum kita menikmatinya, mari kita berdoa. Haleluya. Terima kasih Tuhan untuk setiap peluang, setiap kesempatan sebagai anak Tuhan untuk berkumpul, untuk menyembah, memuji Tuhan. Kami bersyukur untuk kebebasan agama yang ada di negara kami, di mana kami bebas untuk berkumpul. Dan kami memberkati kerajaan, kami memberkati semua orang yang terlibat dalam pemerintahan di dalam negeri, di persekutuan dan juga di kawasan. Dan kami memberkati, kami bersyukur kepada Engkau kerana kami sebagai anak Tuhan, kami dapat berkumpul dalam tempat yang selesa ini untuk kami memuji menyembah Engkau. Dan sekarang Tuhan, siapkanlah hati kami untuk mendengar, untuk mengerti dan untuk menerima firman-Mu. Dan tidak ada satu pun firman-Mu yang datang daripada Engkau akan disia-siakan, tetapi ia akan sasar, ia akan tepat jatuh kepada hati yang sudah disiapkan oleh Roh Kudus untuk mendengar firman ini. Urapilah mulut hamba-Mu dan biarlah firman-Mu ini akan benar-benar menguatkan, meneguhkan, menyegarkan iman setiap anak Tuhan yang bersedia untuk mendengar. Dalam nama Tuhan Yesus kami sudah berdoa. Amin. Amin. Dan berapa orang yang tidak sempat datang semalam? Semalam, siapa yang tidak sempat datang? Datai, okey. Jadi saya akan dengan cepat kasih ulangi sedikit apa saya buat satu summary ya. Sekejap ya, saya kasih saya punya komputer. Alright. Tajuk yang is it on? Okey. Tajuk yang kita ada di sini, yang kita akan bawa pagi ini, yang telah saya bermula semalam. Jadi pagi ini bahagian kedua. Semalam bahagian pertama Saya di mana saya berkongsi bahawa kita masuk dalam tahun yang baru. You know? Dan bila masuk ke tahun baru, jangan biar ia macam kalender yang lalu, lalu saja. Banyak orang dia tahun baru tapi orangnya sama. Lagi teruk, bukan lagi sama. Dia teruk, dia merosot, bukan dia maju. Ya, dalam bahasa Inggris, we must go forward and upwards. Hallelujah. Bukan forward and downwards ataupun gostan lagi. Ada banyak orang tahun baru tapi masih lagi terperangkap dalam keadaan yang lama. Banyak orang kita mesti bertumbuh. Betul ke tidak? Tapi jangan salah tumbuh. Jangan saja ini yang tumbuh. Yang penting kita punya iman bertumbuh. Haleluya. Kita punya kasih bertumbuh. Kita lebih dekat dengan Tuhan. Kita lebih dekat dengan keluarga. Kita menjadi orang yang lebih sehat. Lebih sukacita. Haleluya. Bukan lebih marah, lebih dengki, lebih apa ni? Um, lebih terikat dengan dosa-dosa. Itu sebabnya tahun baru hanya ada bererti kalau kita semakin maju, semakin naik. Forward and upwards. Haleluya. Dan tetapi malangnya dari segi rohani ramai anak Tuhan, orang yang mengaku dia Kristen tidak bertumbuh. Dia apa yang dikenali sebagai Kristen kulit. Nama saja Kristen. Tapi iman tidak pandai bertumbuh. Macam pokok. Pokok itu akan kadang-kadang kau tengok pokok lama itu dia tumbang. Betul ke tidak? Angin datang tumbang. Kenapa? Apa masalah? Pokok itu daun jadi kuning. Apa masalah? Kerana dia punya akar tidak bertumbuh. Dia dari luar nampak okey tapi di dalam sudah mula mati. Begitu juga kita tengok anak Tuhan. Kemarin saya cerita, saya terlibat dalam pelayanan penjara. Saya terkejut tengok begitu ramai orang yang namanya Kristian di dalam penjara. Nama kalau di dalam rekod Kristian. Begitu ramai. Kenapa? Kenapa kau anak Tuhan kau masih merogol, masih mencuri? Apa artinya nama kau Kristian tapi kau memalukan nama Tuhan? Apa artinya kalau namanya Kristian tidak ada iman atau iman dulunya dekat dengan Tuhan, semakin lama semakin jauh daripada Tuhan. Apa artinya kalau kita terus hidup begitu? Betulkah tidak? Apa yang kita katakan Kristian kulit? Ah, saya katakan jangan jadi Kristian kulit. Namanya KK. Kristian kulit, bukan kota Kinabalu. Tapi kita mesti jadi Kristian eh, KB. Kristian berisi. Kristian beriman. Haleluya. Amen. Okey, saya suruh kau buat ini sekali lagi. Kata kanan kepada kanan kiri. Jadi KB, jangan jadi KK. Haleluya. Yes. So, kita punya iman. Okey? Jangan jadi Kristian kurit, jangan jadi Kristian yang lemah. Lemah iman, lemah semangat. Kalau datang datang ke gereja menyembah Tuhan, jangan datang peluk dada. Orang nyanyi, orang muji Tuhan. Hmm. Muka macam-macam. Eh, bila lagi aku perut Eh, aku mau pergi makan. Eh, cepat-cepat, bah. Ini Pastor Lam punya khotbah sangat lama. Bertobatlah kau. Haleluya. Jangan jadi Kristian yang lemah semangat. Jadi Kristian yang kuat semangat. Haleluya. Jadi jangan jadi Kristian yang murtad. Lebih teruk lagi ini. Semakin ramai khususnya anak-anak muda kita. Banyak gereja sudah kurang orang muda. Kerana sudah murtad. Sudah masuk agama lain dan kebanyakan 90% anak muda yang murtad adalah kerana perkawinan. So, anak muda di sini jaga dan ibu bapa kau mesti ambil tahu siapa dia punya kawan. Jangan sampai sudah terlambat. Jangan sudah dia sudah bunting begitu terpaksa kawin. Banyak kes begitu. So berjaga. Kalau kau tak berjaga nanti tiba-tiba dia balik dengan songkok, dengan dengan tudung, dengan perut yang sudah mengandung. Kau menangis, kau berteriak, sudah terlambat. Sudah terlambat. So ambil perhatian. Okay, so ini keadaan anak Tuhan yang sudah semakin gostan walaupun tahun yang baru tapi dia semakin gostan. Dia tidak gostan pun dia tidak maju. Tapi apa yang Tuhan mau? Ah, apa sebabnya? Okay, ada beberapa sebab yang penting. Okay, next slide please. Sebab-sebab, okay, saya tidak akan ulangi. Kamu boleh dengar message yang sudah di apa ni, yang saya tahu sudah dirakam, ya. Jadi kerana terbeban dengan cabaran yang hidup, kerana masalah kewangan, masalah kesihatan. Bila ada cabaran, jangan jauh dari Tuhan, mesti lebih dekat dengan Tuhan. Amen. Ya, kedua, ada yang terjerat dengan dosa. Dosa berzina, dosa dada, perjudian dan macam-macam. Sekali lagi, Tuhan datang bukan untuk orang yang baik, untuk orang yang berdosa, supaya dia boleh pulihkan kita. Ketiga, terpukul oleh penderitaan. Bila ada orang yang menyerang kita, sindir kita, jangan cakap, oi aku malu mau mengaku Kristian. Lagi, buat bila kita punya iman kuat, baru kita boleh buat pendirian. Ha? Okey, yang keempat, tersinggung. Ada kadang-kadang ada orang yang memberikan teguran, khususnya dari pastor atau dari pemimpin gereja atau daripada ibu bapa. Ada orang tersinggung, aku tidak mau lagi pergi gereja. Nah, kamu sendiri yang rugi tau. Kamu sendiri yang lebih parah nanti. Kalau kau marah dan cakap aku tidak mau lagi. You know? So jangan tersinggung. Keempat, terpengaruh oleh masalah perhubungan atau kepahitan. Banyak berlaku ini. Ada banyak orang yang fitnah memfitnah, gosip di dalam gereja dan berkongsi sesuatu dalam kelompok sel, kemudian esok hari semua orang sudah tahu, marah, pahit. Banyak orang yang dalam keadaan itu tidak mau pergi gereja, tidak mau dekat dengan Tuhan. Keenam, terperangkap oleh kelemahan seksual. Nah, ini banyak kes. Kerana sendiri pun malu mau pergi jumpa orang, mau pergi gereja lagi. Kerana sudah berzina, sudah ada buat perhubungan seks, sudah terjatuh dalam nafsu. Dan itu semua adalah jerat, itu adalah semua daripada iblis. Pagi ini saya mau sambung dengan apa yang Tuhan mau. Apa yang Tuhan mau daripada kita ialah iman. Anak, setiap orang yang mengaku kamu sebagai Kristian, yang berani mengaku kamu, kamu jangan berhenti, kamu jangan jauh, jangan semakin merosot. Tuhan mau kita datang semakin hari semakin kuat. Tengok Pastor Grayman, umurnya baru 36. Ha, 63. Tapi, wow, semakin lama macam itu, what is ginger? Ginger, ginger. Alia, semakin tua, semakin kuat dia punya. Macam wine, semakin lama, semakin sedap. Haleluya. Saya sudah mencapai 70 tahun. Semakin lama, semakin kuat lagi. Haleluya. Alright, itulah kita mesti. Jangan semakin lama forward and upwards. Haleluya. Depan dan atas. Bukan depan dan terus terjun. Tuhan mau kita semakin bertumbuh, semakin dalam, semakin teguh dalam perhubungan kita dengan Dia. Amen. Eh tiga orang saja amen. Amen. Oh, saya pikir kamu tidak percaya. Haleluya. Bagaimana? Jadi saya mau berkongsi dengan kamu daripada Ibrani pasal 12. Apa yang bagaimana kita boleh bertumbuh di dalam iman jadi iman kita semakin kuat. Ada tujuh perkara yang ada di dalam firman Tuhan pagi ini. Yang pertama, melihat dan mengikut teladan dan kesaksian anak Tuhan yang kuat iman. Tengok di sekeliling kamu dalam Ibrani pasal 11 sebelum ayat uh, sebelum Ibrani 12 seluruh bab itu cerita mengenai orang-orang daripada Abraham, dari Yosua, daripada ah, Daud, semua orang yang bagaimana walaupun mereka menghadapi macam-macam cabaran, mereka terus kuat iman. Dan setiap generasi sepatutnya kalau kita mengajar, mendidik anak-anak kita sangat saya gembira tengok pagi ini Pastor Graham berdoa untuk anak-anak kita. Setiap generasi yang berikut jangan turun tangga. Mesti naik tangga. Setiap generasi berikut mesti lebih kuat daripada generasi sebelumnya. Amen. Kalau setiap generasi turun tangga, tunggu pupus. Seperti yang berlaku di Eropah, di England yang dulunya kuat Kristian. Kau tengok lebih orang Islam daripada orang Kristian di England sekarang. Negara yang dulunya dikatakan negara Kristian. Ini boleh terjadi juga di negara kita. Kalau kita sebagai ibu bapa, kita sebagai pemimpin-pemimpin gereja, kita tidak ambil tanggungjawab kita untuk mendidik, untuk mendisiplin, untuk memuridkan anak-anak kita supaya mereka bukan lagi turun lebih lemah setiap generasi, tapi setiap generasi kita mau melihat dia akan semakin naik. Dia akan berdiri di atas bahu kita supaya dia lebih tinggi, dia lebih maju, dia lebih berhasil, dia lebih berjaya. Haleluya. Barulah kita akan melihat gereja akan meletup. Tapi keadaan banyak gereja sekarang kau tengok. Banyak gereja hilang orang muda. Tinggal tua-tua saja. Saya pernah pergi ke Jerman. Masuk gedung gereja yang besar. Tetapi hanya dua dua deret bangku orang tua-tua yang sudah tiada gigi. Putih-putih rambut. Apa gunanya gedung-gedung gereja yang begitu besar. Tetapi semakin pupus. Berjaga. Kerana kalau tidak kita kehilangan. Kita asyik cari duit. Kita sibuk. Tapi kita tidak memberikan warisan rohani kepada anak-anak kita. Nanti akan jadi seperti Eropah. Gedung gereja tapi orang tua saja. Saya lihat dengan mata sendiri di Bario. Tempat yang 50 tahun, 1973, kebangunan rohani berlaku. Orang berbundung sepanjang malam, sepanjang minggu orang berdoa dan itu. Tapi hari ini kau pergi banyak gereja-gereja di kampung tiada. Semua tinggal orang tua-tua. Hari Minggu, tiap-tiap hari jam 5 pukul gedung untuk orang berdoa. Datangnya orang tua-tua tongkat. Tiada orang muda. Lima orang tua-tua yang tunggu mati. Bila orang tua ini tiada, apa sudah jadi? So that is why sangat pentinglah kita untuk kita membina next generation, menumpu kepada orang muda. Haleluya. Dan kita yang ada, saya sangat tergerak. Ada satu kawan saya, namanya Reverend Bob Burton. Dia pernah melayani di SIB Sarawak dan SIB Semenanjung. Dia sudah 93 tahun. Dia masih lagi kuat berdoa. Dia masih lagi kami sentiasa bers, apa ni send message. Dia masih menghafal firman Tuhan. Dia dia bar, 2 tahun yang lalu dia jatuh. Sebelum itu dia masih pergi missionary buat lawatan ke Thailand, ke India. 91 tahun masih kuat pergi melayani. Saya mau ikut orang macam itu. Haleluya. Tengoklah di sekeliling kamu. Orang yang kuat iman dia. Ikut dia. Jangan tengok kepada yang merosot. Yang itu kalau dia tidak mau, jangan kamu cakap, oh dia pun begitu, aku pun okeylah, aku pun tidak mau. Tidak. Kita mendorong mereka dan kita sendiri maju. Haleluya. Saya sedang menulis buku Finishing Well. Tahun ini umur saya 70 tahun. Masih muda lagi. Haleluya. Haleluya. Nah, saya tidak mengaku tua. Saya bila orang cakap I'm old. How old are you? 60 year old. You are not old. You are still very young. Haleluya. You know, you are not just growing older. You are not old. Kau bukan tua. Kau semakin matang. Bukan kau tua. Haleluya. Ha, lain kali orang cakap aku, kalau dia baru 60 tahun dia cakap aku tua. Eh, salah itu. Kau semakin matang. Kau bukan tua. Kita mesti menamat dengan baik. Finishing well. Ramai anak Tuhan is not finishing well. Kesian. Saya mencabar bapa-bapa, ibu-ibu, orang yang sudah 50 tahun ke atas. Jadilah hidup kamu sebagai pengaruh yang baik, menjadi inspirasi kepada anak-anak muda. Haleluya. Jangan jadi batu sandungan, tetapi jadilah orang yang akan mengangkat mereka, yang akan mendorong mereka dan memberikan semangat kepada orang muda supaya mereka bangkit dan jadi lebih kuat, lebih berjaya daripada generasi kita. Barulah kita berjaya. Amen. So tengok, look at good example and follow them. Seperti Paulus berkata, ikutlah aku kerana aku ikut Yesus. That is what we must do. Fokus, tengok kepada siapa. Itu sebabnya saya bagi tahu kepada Pastor Grayman, saya tidak sembarangan ambil masa dengan siapa-siapa. I am very choosy because saya punya tenaga, saya punya masa semakin terbatas. I don't want to waste talk nonsense. People who talk nonsense, people who talk tiada isi punya. Saya mau bersama dengan orang yang ada isi supaya aku punya hidup akan semakin berisi. Haleluya. That is what you must do. Alright. Kedua, berlomba dengan tekun. Perlombaan bukan dengan orang yang Yang apa? Uh, the, the ones with the Bible verses, you didn't get it through? Can I have the other version? With the Bible verses, please? If you can. Okay. In the meantime, okay, you are you get it correct. You know, perlumbaan banyak orang. Wah, kalau khususnya kalau 100 meter, yalah kamu pecut. Tapi kalau 2000 meter punya banyak orang yang kuat pecut tapi bila sampai akhir tapi yang penting bukan how well you start it's how well you finish haleluya terus siapa yang di sini pernah naik gunung Kinabalu ho hero satu saja kah Pastor Grayman bila lagi kau Mari sama-sama kita naik. Saya baru naik 8 kali. Wow. So jangan tengok badan aku kecil lah. Haleluya. Tapi sekarang tak boleh sudah. Kerana sudah ada masalah jantung. Ada masalah jantung pun masih okey lagi. Haleluya. Saya ada tujuh silinder. Kau baru ada empat silinder. Kalah lagi kamu. Haleluya. Jadi, kita tempuh. Firman Tuhan berkata, kita berlumba. Marilah kita tempuh perlombaan di hadapan kita dengan tekun. Bukan lima, lima meter, rehat 50 minit. Ha? Jadi naik gunung, ya mesti tekun. Kadang-kadang sakit, sakit lutut, sakit ini, sakit, eh sakit pening kepala. Tidak apa, teruskan saja kerana kita mau menuju kepada target kita, yaitu penamatnya. Haleluya. Don't drop out halfway. Saya sudah masuk tahun 46 tahun saya melayani Tuhan. Sejak saya keluar daripada universiti sampai hari ini. Saya tengok banyak kawan-kawan saya yang satu masa, wah dia betul-betul hebat. Dia dipakai oleh Tuhan. Hari ini mana dia? Saya pun tidak tahu. Itu sebabnya saya saya terdorong untuk menulis buku Finishing Well. Because saya tengok banyak orang is not finishing well. So bukan berapa baik kamu bermula, tapi berapa baik kamu menamat. Yang ketiga, menumpukan mata tertuju kepada Tuhan Yesus. Inilah yang kamu punya tema untuk tahun ini. Mari kita sama-sama baca firman Tuhan ini. Satu, dua, tiga. Hendaklah pandangan kita tertumpu kepada Yesus kerana iman kita bergantung kepadanya. Dari permulaan sehingga akhir. Yesus tidak putus asa walaupun dia harus mati pada kayu eh halo oh okey Yesus tidak peduli bahawa mati pada kayu salib adalah suatu hal yang memalukan. Sekarang dia duduk di sebelah kanan takhta Allah. Ada lagi? Tak ada. Alright. Itu sebabnya Tuhan Yesus dia datang ke dunia bukan untuk jadi hero, untuk jadi Superman, untuk mendapat tepukan daripada manusia. Dia datang ke dunia dengan tujuan yang jelas. Saya ada tulis sebuah buku Discover Your Life Purpose. Apa ni? Sudah diterjemahkan ke dalam bahasa Inggris, bahasa Malaysia juga menemui tujuan hidup kamu. Orang yang tidak tahu tujuan hidup kamu, kamu akan hidup sia-sia. You are not living, you are just existing from day to day. But you must know what God put you on earth to do before you balik ke syurga. Amen? Setiap perkara yang ada ini di, dicipta untuk tujuan yang tertentu. Kamu juga telah dimasukkan di dalam dunia ini kerana Tuhan ada tujuan tertentu untuk kamu mengenapi. Kalau kau menjadi orang yang kaya raya, kau mendapat uh, gelaran Datuk Tan Sri. Tapi kalau kau tidak menemui tujuan hidup dan kamu tidak melakukan itu, kamu hidup sia-sia saja. So, menemui Tuhan tahu tujuan dia. Aku datang dari syurga. Bukan aku bukan untuk melakukan kehendakku tetapi melakukan kehendak dia. Dan kehendak Allah Bapa ialah dia datang menyelamatkan manusia dengan mati di kayu salib. Walaupun dia bila dia pergi pada malam yang terakhir dia cakap Allah Bapa kalau boleh jangan biar aku melalui kerana sakit, sakit dia tahu kena paku, kena kena seksa. Kalau boleh tidak mau, tapi kalau itulah kehendakku, aku akan lakukannya. Jadi, adakah kamu dan saya kita rela membuat pengorbanan? Kita rela untuk susah pun kita masih setia kepada Tuhan? Ataupun ada orang yang murtad kena bagi gaji yang lebih tinggi, kena bagi scholarship untuk beasiswa anak dia, dia sudah murtad. Apa jenis punya kamu punya iman ini? Biarlah susah, senang kita tetap setia kepada Tuhan. Kerana Tuhan Yesus sudah menjadi teladan kita, contoh kita sampai dia mati di atas kayu salib. Haleluya. Itu artinya kita menunjukkan mata. Saya bagi tahu kamu, ada mau melayani Tuhan bukan senang. Saya mengaku di depan kamu ada 4 kali saya hampir sudah mau gulung tikar dan tidak mau jadi pastor. Saya punya ijazah bisnes. Saya boleh jadi bank officer senang-senang. Tapi ada ban 4 kali kerana saya sakit hati. Saya kena fitnah, you know. Dan yang paling susah ialah orang yang kau layani bukan lagi dia berterima kasih, tapi dia tikam belakang, dia tikam depan kau. Itu yang paling susah mau terima. Ada 4 kali saya hampir-hampir. Setiap kali Tuhan tanya saya, kau masih mengasihi orang itu? Orang ini yang menolak kau dan memfitnah kau, kau masih mengasihi? Kedua, saya pikir Tuhan Yesus sendiri pun ditolak, diejek, disindir oleh orang yang dia datang untuk selamat. Jadi kalau saya selalu itu yang menghiburkan saya. I look at Jesus. Jesus was rejected. Jesus was accused. Dia buat mukjizat dengan kuasa setan dan macam-macam. Kalau Tuhan Yesus sendiri lalu itu, kalau aku sebagai pengikutnya, aku pun sedia melalui apa yang dia lalui. Haleluya. Itu yang menyebab aku balik. Kalau dalam daging aku sudah, biarlah orang itu mati. Aku baik-baik dengan dia, dia jahat dengan aku. Buat apa aku mau melayani? Bukannya gaji basah lagi. Ada orang, kalau dia ada 5 ekor anjing, kau tengok datang bagi makanan, dia anjing itu, dia punya ekor. Ada orang kau bagi dia, dia gigit kau punya tangan lagi. Ada tak manusia macam itu? Adakah kau itu orang yang gigit orang? Kalau pernah gigit orang, bertobatlah hari ini. Okey, yang keempat. Next. Baik, tidak bergerak. Okey. Yang keempat, kalau kita mau jadi teguh dalam iman, kita perlu belajar menerima pengajaran Tuhan. Pengajaran Tuhan, mari kita baca ayat firman Tuhan. Janganlah lupa akan nasihat Allah yang diberikan kepada kamu sebagai anak-anaknya. Hai anakku, Perhatikan baik-baik apabila Tuhan menunjukkan kesalahanmu. Janganlah kecil hati apabila Dia menghukum kamu. Tuhan menunjukkan kesalahan setiap orang yang dikasihinya dan menghukum setiap orang yang diakuinya sebagai anak. Ada lagi. Hendaklah penderitaan yang kamu tanggung dianggap sebagai hukuman daripada seorang bapa. Penderitaan kamu membuktikan bahawa Allah memperlakukan kamu sebagai anak-anaknya. Pernahkah seorang anak tidak dihukum oleh bapaknya? Jika kamu tidak dihukum seperti semua anaknya yang lain, hal ini berarti kamu bukan anak sah tetapi anak haram. Dunia di dunia ini kita mempunyai bapa, mereka menghukum kita dan kita menghormati mereka. Oleh itu, kita harus menerima hukuman yang dikenakan oleh bapa kita yang di syurga supaya kita hidup. Haleluya. Ada masanya macam mana Tuhan mengajar kita selalunya melalui ibu bapa kita, melalui pemimpin kita. Ada masanya kita memang buat salah, kita bertindak salah, kita punya sikap tidak bagus, kita sudah terlalu dekat dengan orang yang lain agama dan ada bapa kita ataupun pastor yang datang menegur. Kita dapat laporan daripada majikan kau ini sangat aktif di gereja tapi paling malas di pejabat. Ha, pastor mesti ambil tindakan dan bagi amaran. Yes or not? Ini adalah cara Tuhan. Saya pernah mau dengar cerita. Ada seorang kawan baik saya. Satu hari dia buat satu kenyataan yang sakit hati saya tahu. Dia cakap, you pastors, ah, you always trying to please people. You, apa dia cakap? You are people pleaser. You are, be careful of the need to be needed. Wah, macam tamparan daripada dia. Pada masa itu, saya tidak senang hati dengan apa yang dia cakap. Tapi bila saya balik, saya renungkan. Betul loh. Ramai antara kita tak berani menegur kerana kita tidak mau menyinggung hati orang walaupun dia sudah salah. Kita hanya mau apa nih manja-manja. Ada ada masanya, ada tempatnya untuk kita sayang. Tapi ada tempatnya kita tak boleh buat bodoh, tidak nampak, tidak tahu. Itu macam satu tamparan. Itu sebabnya sekarang saya sangat berjaga-jaga supaya saya tidak kasih, oh it's okay, never mind, never mind. No, if it's not right, it's not right. You better put it right. Haleluya. Dan khususnya ibu bapa, saya tengok banyak ibu bapa sekarang dan datuk dan nenek tolong. Jangan terlalu manja sampai kita tak berani tegur, kita tak pandai disiplin. Kita akan merosakkan mereka. Dan supaya kita sebagai pemimpin, tanggungjawab kita bukan saja menjaga dan sayang, ada mengasihi, tetapi mengasihi juga sebagai bapa mengasihi anaknya. Itulah sebagainya. Ya, saya masih sampai hari ini, anak sudah 23 tahun, 24 tahun, saya masih kuat menegur. Dan kalau kadang-kadang muka dia, mata dia menjuling dengan, biar dia menjuling, tapi you got to listen. You want to learn the hard way or you want to learn the easy way? You choose. But I have to tell you what is wrong. Apa yang tak betul, aku mesti bagi tahu sebagai ibu bapa kau. Kalau kau tidak mau dengar, kau kena nanti, jangan cari aku. Haleluya. Bagi amaran. Jangan cakap, ah, apalah, Tuhan pun paham lah. Itulah, semua ini jadi Kristen sotong ini. Tiada tulang belakang. Manja-manja. Tidak pandai buat pendirian. Imannya tidak kuat. Kerana tidak ditegur dan tidak dididik. Amen. Though that is what it is. Terima, terima kasih walaupun sakit, walaupun susah mau terima, susah mau telan, akhirnya telan juga. Macam ubat. Bukan ubat yang manis, tiada ubat yang manis-manis. Saya hari-hari makan empat jenis ubat untuk jantung saya. Dia ada nampak semalam. Saya ambil empat jenis ubat. Itu pahit. Tapi yang pahit itu bagus untuk kita. Haleluya. Untuk memulihkan kita. Jangan semua manis-manis. Okay, next, number 5. Membuat membuat pembetulan. Saya tidak tahu kalau kamu sebagai seorang ada satu kebiasaan yang saya mau mendorong kamu lakukan. Yaitu pada penghujung tahun kamu mesti buat satu evaluasi. You must do, saya selalu sendiri dan saya mendorong orang. Don't go through every year without evaluating your life. Kalau bagus, dua kali setahun. At the end of each half of life, you ambil satu hari, go away by yourself, what is good, what is no good, apa yang kau perlu membetulkan, apa yang perlu kuatkan lagi. Sikap kamu, tindakan kamu, peribadi kamu, wherever you make an evaluation. Apa yang tak bagus, apa yang salah, jangan terus. Eh, aku saja kelemah, kau pun. Ah, habis cerita. Thank you, bagi tahu saya. Saya akan membetulkannya. Haleluya. Apa yang bengkok, kasih luruskan dia. Kalau keadaan kawangan kamu, kamu sentiasa terlalu pandai, apa ni, terlalu pakai duit. Kalau kena tegur, okey, saya akan mula jimat. Buat pembetulan. Jangan marah dengan orang yang tegur kau. Itu kau itu bodoh. Kalau kau lawan dengan orang yang menegur kamu. Kerana orang yang menegur kamu, dia yang mengasihi kamu. Haleluya. Orang tahu saya ini kuat, ini saya kuat tukul tapi tidak benjol. Why? Because I love you. I have to tell you. If I don't love you, I see you do wrong, buat lagi, buat lagi. Matilah kau. Tapi kalau aku mengasihi kau, aku tengok yang tak betul, aku bagi tahu. Okey? Ataupun kadang-kadang daripada khotbah Tuhan menegur kita, kita balik dari sini. Kita bertobat dan kita buat apa? Meluruskan apa yang bengkok. Amen. Tiga orang saja amen. Amen. Alright, number 6. Berusaha hidup damai. Mari kita baca firman Tuhan. Berusahalah untuk hidup rukun dengan semua orang. Berusahalah untuk hidup suci khas bagi Tuhan. Kerana tidak ada seorang pun akan melihat Tuhan jika tidak hidup seperti itu. Pastikanlah supaya tidak ada orang meninggalkan Allah yang mengeramati dia. Janganlah sesiapa pun menjadi seperti tanaman pahit yang menimbulkan pelbagai kesusahan dan mencemari orang dengan bisanya. Inilah satu daripada masalah besar dalam hidup adalah banyak orang ada akar kepahitan. Marah-marah. Tidak boleh mengampuni orang yang menyakiti dia. 20 tahun punya cerita masih lagi bangkit, bangkit, bangkit. Ini yang menyebabkan banyak perceraian antara suami isteri. Kerana tidak mengampuni kesalahan yang pernah berlaku. Jangan simpan akar kepahitan kerana hidup kau akan jadi semakin pahit. Belajar untuk mengampuni, untuk berdamai. Haleluya. Ya. Tahun lalu bila saya membuat evaluasi hidup saya, Tuhan kasih ingat ada beberapa orang tahun ini saya mesti berdamai. Yang saya dalam hati saya saya marah dan Tuhan menegur saya, tahun ini mesti berdamai dengan mereka. Saya tidak mau masuk ke kubur dengan kepahitan. Saya mau masuk ke kubur dengan perdamaian. Dengan Tuhan dan dengan orang yang lain. Haleluya. Jangan bawa kepahitan kamu sampai masuk ke kubur. Kerana kalau selagi kepahitan itu tidak, ini macam racun. Kita bukan meracuni sendiri, kita meracuni semua orang yang di sekeliling kita. Orangnya itu yang cepat meletup, cepat marah, banyak itu adalah kerana akar kepahitan belum selesai dalam hidup dia. Akhirnya, next, finally, kejarlah kekudusan. Semakin lama hidup kita mesti menjadi semakin kudus. Kudus itu bukan bererti kita macam ada separuh orang macam ninja dari kepala atas sampai bawah nampak mata saja. Itu bukan ertinya kudus. Itu salah ertinya kudus. Kudus itu bererti kita melakukan apa yang baik benar di depan mata Tuhan. Orang tak nampak, ada orang, tiada orang, sama saja. Jangan ada orang, kita alim-alim. Tiada orang, nah, lain sudah dia buat. Nah, itu orang munafik itu. Jadi jadilah, kejar kekudusan. Kekudusan berarti kita diasing. Kita mengasingkan hidup ini untuk memuliakan Tuhan. Jamuan kudus, apa itu erti? Jamuan itu hanya roti, hanya itu apa? Do you use wine here or you use air anggur? Rabina. Rabina itu beli dari kedai. Tapi kenapa ia jadi jamuan kudus? Kerana ia diasingkan untuk memuliakan Tuhan. Haleluya. Bangunan ini kudus. Kenapa? Sama saja dengan bangunan yang lain. Tetapi ia jadi kudus kerana bangunan ini diasingkan untuk memuliakan Tuhan. Begitu juga hidup kamu dan saya, kita mengasingkan diri daripada yang jahat, yang tidak baik, dan kita menggunakan hidup ini untuk memuliakan Tuhan, bukan untuk memalukan Tuhan. Mari kita baca. Janganlah sesiapa pun lakukan perbuatan cabul atau tidak hargai perkara rohani seperti yang dilakukan oleh Esau. Dia menjual haknya sebagai anak sulung hanya untuk mendapat semangkuk makanan. Kamu tahu bahawa kemudian Esau ingin mendapat berkat daripada bapanya, tetapi dia ditolak. Meskipun dengan tanggisan dia cuba mencari jalan untuk memperbaiki apa yang sudah dilakukan, dia tidak dapat berbuat demikian. Jangan hidup dengan kesal. Jangan kerana perhubungan dengan handsome boy, dengan perempuan yang seksi daripada agama yang lain. Untuk 1-2 malam kau tidur dengan dia, kau ada seks dengan dia. Lepas kau sudah jadi cemar, kau hilang, kau punya rasa damai dan sejahtera. What for? Jangan kerana mau jadi cepat kaya, kau ambil makan duit, kau rasuah. Kalaupun kau tinggal di rumah yang besar, kau tidak ada damai. Dan kau tahu, orang lain tidak tahu. Walaupun SPR tidak tangkap kau, Tuhan nampak. Kau pun tidak boleh damai. Betulkah tidak? Kau bawa kereta yang mewah dengan duit yang haram. Dari luar nampak bagus, tapi dari dalam kau rasa kotor, kau rasa orang berdosa. Kau sendiri tahu. Tuhan pun tahu, iblis pun tahu. Tidak berbaloi. Amen. Jadi saudara-saudara yang saya kasihi, saya mengungsi ini bukan kerana saya lebih baik daripada kamu. Saya sama dengan kamu. Saya bergelut dan bergumul dengan semua ini juga. Tapi saya bertekad bahawa semakin lama saya hidup, ah, saya akan semakin teguh iman saya, semakin dekat dengan Tuhan, semakin kudus hidup aku. Haleluya. Let's have the last slide. Dan cabaran, mari kita, marilah kita buang segala halangan yang menghalang kita dan dosa yang berpaut pada kita. Buang itu. Jadi semakin ringan, jangan jadi semakin berat. Jangan semakin banyak ikatan. Saya dalam keadaan hidup 70 tahun ini, saya mulai selesai. Harta benda saya sudah senaraikan. Saya bagi tahu anak, kau akan dapat ini, tapi ada sebahagian aku akan bagi kepada orang lain. Aku mau membuat satu tabung untuk pendidikan anak sulung. Saya sudah selesai semua ini. Apa yang harta benda saya mulai jual, mulai wariskan kepada orang lain. Apa yang ada yang tidak kena macam Tuhan bagi tahu ada orang dalam hati kau kau tidak senang, bereskan. Bereskan. Jangan biar ia menghalang kita daripada menamat dengan baik. Haleluya. Marilah kita tempuh perlombaan di hadapan kita dengan tekun. Bagi saya, it's not how long you live, it's how well you live. Bukan berapa lama saya hidup. Saya tak kira kalau tahun ini Tuhan mau panggil, I'm ready. Haleluya. Kalau Tuhan mau bagi 10 tahun lagi, puji Tuhan. But I am ready. But I want to finish sampai garis penamat dengan baik, dengan kuat. Marilah kita tertumpu kepada Yesus kerana iman kita bergantung kepadanya. Look at Jesus. Mendapat kekuatan dia, mendapat hikmat daripada dia, mendapat perlindungan daripada dia. Mentengok kepada contoh dia, belajar kata-kata dia yang kita jadikan amalan dalam hidup kita. Dan marilah kita membarui azam. Inilah saya membarui azam dan semangat untuk membangunkan dan menguatkan dan meneguhkan iman saya. Dan saya harap iman kamu juga. Hari ini kamu punya iman sudah diteguhkan. Sudah ada satu semangat yang baru. Kamu tidak akan hidup sia-sia. Tetapi tak kira berapa lama aku hidup, aku akan hidup dengan penuh bererti, dengan penuh hasil, dengan penuh azam, dengan penuh semangat sampai Tuhan panggil aku. Haleluya. Itu yang mesti sampai kita meninggal, ataupun Tuhan Yesus sudah datang. Kita hidup pada akhir zaman. Tuhan Yesus boleh balik bila-bila masa. Tapi kalau dia belum balik, kita sudah lebih awal dipanggil, biar kita mengakhiri dengan baik. Bukan berapa baik kamu bermula, tapi berapa baik kita berakhir. Itu yang Tuhan mau. Semakin lama, semakin kuat. Semakin akar dalam, semakin hijau, semakin berhasil, semakin berguna, semakin menginspirasi, semakin mempengaruhi. Barulah berbaloi hidup kita ini. Amin. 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 Okey, saya serahkan kepada Pastor Grayman macam mana dia mau pimpin kita. Amen. Terima kasih, terima kasih Pastor Lam. Amen. Tepukkan tangan sekali lagi kepada beliau. Haleluya. Dan ini ajaran yang begitu penting sekali kepada kita. Ingat perkataan yang akhir itu tadi. Bukan permulaan yang bagus, tetapi pengakhirannya kehidupan kita. Dan satu istilah yang dia pakai juga, jangan seperti Kristin sotong. Kata kepada orang sebelah, jangan seperti Kristin sotong. Apa itu istilah Kristin sotong? Sotong yang tidak ada tulang belakangnya, tidak tegas di dalam kehidupan. Dan saya selalu menggunakan istilah begini, ya, waktu kita mengajar dan memegang kebenaran ini, kita harus tegas tetapi lemah lembut. Lemah lembut mengenai kasih sayang kita, tetapi kita tidak mau berkompromi dengan sesuatu yang bersang, dalam bahasa Iban besangkut paut enggau dunia. Amen. Mari kita berdiri. Dan ajaran ini begitu bagus untuk dipegang oleh kita. Ya, sebab sebab kita mahu perkataan ini yang kita mau dengar daripada Yesus. Well done, my good and faithful servant. Amen. Mana Datuk K? Ah, oh dia Datuk K, dia ni Datuk K. Ah, okey. Okey, perkataan ini daripada Datuk K. Okey, well done, my good and faithful servant. Ya, waktu kita datang kepada garisan penamat kita. Ya, garisan penamat kita dan semua kita akan berjumpa dengan raja dari atas segala raja. Tuhan dari atas segala Tuhan. Amen. Apa dan apa yang kita mau dengar daripada raja ini? Kita mau mendengar waktu dia berjabat tangan dengan kita, datang kepada ya taktanya, well done, my good and faithful servant. Kita tidak mau mendengar perkataan ini. Nyahlah engkau, engkau yang tidak taluk. Nak taluknya jago ibannya dah. Okey. Nuan tidak taluk. Okey. Amin tak? Ah, nyahlah engkau, kasihan kita nanti. Ya. Kan kita katakan, Tuhan, saya berdoa dalam nama Engkau dan mengusilkan segala hantu. Tetapi Tuhan tidak kenal kita. Macam mana? Dan kita mau perkataan ini. Perkataan ini mengatakan, well done, my good and faithful servant. Mana Haman? Anak. Anak ti taluk serta dikerindu ke aku. Awak kalau jaku tu jadi keperansang kita eh. Lebuh kita berpegai bak tema tahun tu. Tema ti nyebut kita terus merening ngagai Jesus. Sapa nadai pengelemi? Tiap ikut kita bisik pengelemi. Amat dah. Nyak kebuah kita nguna Tuhan Jesus. Nyak kebuah kita terus merening ngagai ya. Laban nanti kita merening ngagai penghidup terempu. Kita labuh. Kita lemi. Penghidup kita mensia bisik batas. Kita merening ngagai Jesus. Ia tidak ada batas. Ia tidak jadi kepengerian penghidup kita. Awak ke penghidup kita. Pada sari mula. Lalu mengakhiri hidup kita megak badas. We start well and we want to end well in our life. Kita bermula dengan baik dan mau mengakhiri kehidupan kita dengan baik. Allah Bapa, saya menyerahkan setiap anak-anakmu di sini kepada tangan Engkau. Ajarlah kami untuk fokus kepada Engkau dan Engkau sahaja. Bimbinglah kami Tuhan Yesus supaya kami belajar untuk menanggarkan, membuangkan, menyingkirkan apa sekali yang boleh menjadi batu sandungan kepada kehidupan kami, yang boleh memberatkan kehidupan kami. Tetapi ajarlah kami Tuhan, supaya kami terus berlari, supaya kehidupan kami terus maju, awak ke penghidup kami terus berlanda nuju ngagai pemenang. Jesus, Jakob nuan pagi itu cukup padas dah pegai kami. Pegai jadi kelalau, jadi ketengau penghidup kami. Ajar kami Tuhan. Haleluya. Ujilah aku Tuhan. Sekali baru ujilah aku Tuhan. Ujilah aku Tuhan. Cobalah aku Tuhan. Selidiki batinku dan hatiku. Mata kami medak Nuan. Mataku tertuju padamu. Aku cinta padamu. Aku cinta padamu Tuhan. Aku rindu hadiratmu Tuhan. Aku ingin selalu dekat padamu, menikmati hadiratmu. Ku nyanyi Hosanna. Ku nyanyi Hosanna bagi Rajaku yang duduk di takhta. Aku muliakan dan ku agungkan. Kau layak disembah. Ujilah aku Tuhan. Ujilah aku Tuhan. Cobalah aku Tuhan. Selidiki batinku dan hatiku. Mataku tertuju padamu. Aku cinta padamu Tuhan. Aku rindu hadiratmu Tuhan. Aku ingin selalu dekat padamu, menikmati hadiratmu. Begulai ku nyanyi. Ku nyanyi Hosanna bagi Rajaku yang duduk di takhta. Aku muliakan dan ku agungkan. Kau layak disembah. Ku nyanyi Hosanna bagi Rajaku yang duduk di takhta. Aku muliakan dan ku agungkan. Kau layak disembah. Lebuh kita berlagu chorus tok baru. Ya, nanti kita ngasai ke Tuhan. Aku ngundang sentuh Tuhan baru pagi tu Tuhan. Lalu nanti kita nyebut lalu ngasai kenya ngagi iriang Tuhan. Nanti kita datang kak datai ke mua. Kita boleh bersamping ngau pastor lam bisik ke mua di tu ngau kita. Lalu kita boleh datai ke mua, jingkang ke mua. Lalu awak kita belagu, belagu chorus tu baru. Indah lebuh kita belagu chorus tu. Ngagi bala tekap minta sampai kat datai ke mua, datai ke mua ya. Ku nyanyi Hosanna bagi Rajaku yang duduk di takhta. Aku muliakan Bala dan ku elder ngau ketua yang belakang sudah ya. Kau Kau layak disembah. Ujilah aku Tuhan. Ujilah aku Tuhan. Cobalah aku Tuhan. Dekat padamu Tuhan. Aku rindu hadiratmu Tuhan. Aku ingin selalu dekat padamu, menikmati hadiratmu. Ku nyanyi Hosana bagi Rajaku yang duduk di takhta. Aku muliakan dan ku agungkan. Kau layak disembah. Ku nyanyi Hosana bagi Rajaku yang duduk di takhta. Aku muliakan dan ku agungkan. Kau layak disembah. Hosana bagi Rajaku yang duduk di takhta. Aku muliakan dan ku agungkan. Kau layak disembah. Ku agungkan. Ku agungkan Yesus Raja yang berkuasa dan layak disembah. Ku agungkan Yesus Raja yang berkuasa layak disembah. Mengerja hadirmu, mengikuti kebaikanmu, mengejar hadirmu dalam hidupku, membawa sembahku, membawa sembahku, menyatakan kebesaranmu, mengejar hadirmu dalam hidupku, mengejar. kami merat nuan. Mengikuti kebaikanmu. Mengejar hadirmu dalam hidupku. Membawa sembahku, menyatakan kebesaranmu, mengejar hadirmu dalam hidupku. Acara tadi puara kita sama ngangkat sampai kita ngagai Tuhan. Kita mutus ke hati kita dekat medaya. Lalu medaya siku aja. Tuhan awak kemaya kami ninggal ke ninggal ninggal ke tempat tu awak ke mata kami nak nak ke kibat nak ke kanan nak medak Tuhan siku aja. Awak ke kami nak hari Minggu haleluya tak pulai ngagai tempat kerja ialah haleluya. Tuhan awak ke mata kami medak Tuhan. May your face continue to shine on us. Awak ke wajah Tuhan, awak ke mua Tuhan. Terus bersinar bak mua, bak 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 kami. Okay. Hallelujah, Jesus. Jesus Hallelujah. memandang Harap kita nyembah terus sekejap. wajahmu mengikuti kebaikanmu mengejar hadirmu dalam hidupku. Stay focused on you, Jesus. Membawa sembahku, menyatakan kebesaranmu, mengejar hadirmu dalam hidupku. Memandang wajahmu, Hallelujah. mengikuti kebaikanmu, mengejar hadirmu dalam hidupku. Ya Tuhan. Membawa sembahku, Menyatakan kebesaran. Menyatakan kebesaranmu, mengejar hadirmu dalam hidup. Hallelujah. Nangaman. Hallelujah. Jesus. Amin. Mengejar hadirat Tuhan dalam kehidupan kita. Yes, Lord. Lalu ngau tu mega kita ke ngangau ke bala anak-anak kita ke SPM. Datai ke mua kita. SPM. Kau siapa ke ngambil SPM di depan ha? Oh, dua ekor. Siapa lagi? Lalu kita mega lagi udah habis-habis tu. For the first time siapa ke terubah datang ngagai gereja pagi tu, ngangau ke ngau bala pastor, kita bisa refreshment, ngirup atasnya lagi, Pak Ambassador. Okey, jadi siapa, siapa ke terubah yang datang, udah habis sembilan tu lagi, datang kita dulu, lalu kita mai kita beranau, lalu ngirup atas, okey, ngau bala pastor. Jadi kita bisa pergi ke bala anak kita SPM. Bisi tiga iku sida iya. Lalu enggau bala pengajar ni pengajar. Ah, pengajar ngajar SPM, ah, guru. Bisi agi? Ah, ni cikgu Dina tadi. Ah, cikgu-cikgu tu ngajar SPM. Ah, ni ngacau. Ah. Okey. Bisi agi Pak Indai. Ah, cikgu ngajar SPM. Ah, bisi tiga iku cikgu pengajar bisi agi. Ah, bila sida bisi jaga exam SPM gitu. Okey. Haleluya. Ah, cikgu Ajat, kita keluar. Ah. Okey. Harap kita sampai ke sida ya. Apai kami di serega kami nyerahka bala anak kami pagi tu. Minggu depan sida menduduki ujian lisan Bahasa Melayu, seterusnya SPM sepanjang minggu tu, sepanjang bulan depan. Kami nyerahka Tuhan sida yang udah ngaga persiapan belajar ngulang kaji lalu mayuh mega tuition ti udah dilalui sida iya. Tang pagi tu kami besampi hikmat dan kebijaksanaan datai ari Tuhan. Pengelandik, penemu dalam, oh datai ari Nuan nurun ngagai sida iya tu Tuhan. Kami besampi buai penakut, ati ti irau, ati yang gementar, oh Tuhan, oh keyakinan sida iya datai ari Nuan Tuhan. Pengelandik sida iya datai ari Nuan Tuhan. Penemu sida datai ari Tuhan. Kami besampi Tuhan ngingatka semua utai tu udah dipelajar sida iya. Lalu sida iya ulih apply lalu nulis enggau manah, menjawab soal-soalan enggau manah kena muliaka nama Allah Taala. Tuhan terima kasih berkat anak kami tu enggau damai sejahtera ti datai ari Tuhan enggau pengelandik ti datai ari Tuhan oh enggau pengeransing ti datai ari Tuhan lalu perunding sida iya penuh enggau damai sejahtera lalu sida iya deka malih result ti pemadu manah mulia ke nama Tuhan masa depan sida iya ba jari Tuhan mutus pepersaan sida iya ba jari Tuhan Kami rindu anak-anak tu diberkati ke nuan. Oh diberkat enggau belimpah-limpah. Tuhan terima kasih ngagai semua bala pengajar ti udah ngajar sida iya. Ti benung medu Tuhan mega nyaga sida iya ti benung medu degi peperiksaan. Berkat semua bala pengajar tu mega Tuhan. Puji ke nama nuan. Haleluya. Roh Kudus, roh pengajar ngagai sida iya. Jadi pengajar jadi sahabat peribadi ngagai sida iya. Jadi guru peribadi ngagai sida iya. Terima kasih Roh Kudus. Puji ke nama Tuhan. Dalam nama Jesus kita semua bersampi. Amen. Yes, lebih jari ngagai Tuhan. Terima kasih ya Tuhan berkat semua anak kita. Amen. Wow, terima kasih ya. Haleluya. So uh, sekali dak ngelalu ke bala lagi datai uh, ngau semua datas. Okay, uh, rindu meda pasal 9, madik ku pasal 9 hari uh, hari uh, Sibu Jaya begitu begulai ngomon Ya, Monica ya. Okay, lalu uh, Michelle uh, and uh, Yenny. Okay, yes. Oh, uh, ya. Yeah. Lalu tembik jari ngagai semua bala sida ya. Okay, so uh, lalu lalu ke okay, uh, ke atas lagi au. Okay, semua orang baru okay, mai kita uh, datas lalu bisi bisi uh, ngau kita berkelala. Okay, ngau bala pastor, okay? Pastor Pastor Lam ngau kita atas lagi. So pastor 9 Okay, baik bala anak atas lagi eh. Okay, so Tuhan berkat kita semua. So selama hari minggu awak ke kita mulai ngau berkat Allah Taala, ngau pengelikun Allah Taala terus ngau tiap ikut kita. So Tuhan berkat kita semua. Bye bye. Why, why, have we faded out? Dah fade out? Right, nanti nuan ke terubah ya kali gitu atau di baru uh, dipersilakan ke atas ke youth center.